twese tuzamuye ibiganza hejuru. Imana ishimwe cyane. Hallelujah, hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Abandi bafite ubutunzi wibuka ubwo Yesu yasezera. Wibuka imigisha yose utagura, ingororano yawe iri mu ijuru. Hari abantu bafite imigisha batagura, bazamura ibiganza turebe. Umwuka wera Imana yaguhaye ari ikiguzi ugira, agakiza ari ikiguzi kagira. Iyo ni imigisha utagura. N'uyu mwuka ufite ni umugisha utagura, no kuza mu gitaramo ni umugisha utagura. Tiwuziya keretse umwuka akongoreye nguze muri presence y'Imana. Bwana asifiwe. Zamura ikiganza cyawe hejuru. Hallelujah, hallelujah. Yego. Nubona abandi bafite ubutunzi, wibuka ko Yesu yasezeranye. Wibuka imigisha yose utabura, ingororano yawe
hari imigisha utagura, sibyo? Kuko maragira ngo guterana hano umubiri wa kugira inama yo kuja imbere y'Imana. Umubiri n'umwanzi w'ubugingo, tiwo kugira inama yo kuja imbere y'Imana tibikunda keretse umwuka yabikongoreye. Uwo ni umugisha utagura. Zamura ikiganza. Imigisha tubahaye umwanya iminota 20 yanyu noneho guyu wari wasauti navuye mu byaha bamutwa rebisi nishiramu rukiramu kiza Yesu navuye mu byaha bamutwa rebisi nishiramu Shira
ubugingo bwawe bwegamiye kuri Kristo. niyo mpamvu natangiye indirimbo karegeye naje mvuga ngo mbeshwaho no kwizera Yesu. Hallelujah. jewe nta kindi kimbesha keretse kwizera umwami Yesu. ubugingo bwaje burizwe n'uwabupfiriye. ubugingo bwaje burizwe n'uwabupfiriye. ubugingo bwaje n'uwabupfiriye. udasiganye reba n'amahoro. turasubiramo kandi ubugingo bwaje shema tugende papa.
ubwo yahura ngwino umuyuda muganiriza byari ibintu bidasanzwe umuyuda kure Samariya yahoraga banganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca aho ni hasi zamukuje murira F sharp no sawa fata F sharp kandi wihutire ngaho ngaho uregere senti kwa kundi kwa papa uno munsi natwe duhure na Mesiya n'ukuri ubwo yahuraga n'umuyuda muganiriza neza kandi ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya bahoraga bahanganye bakarangwa n'amakimbirane Samariya
biganza gutya. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Umakuru na papa. Tugiye kurimba kandi gatoya. Nitumara tugeze umwanya. Suko. Tugira cyature bebe. Ariko kinyane sa. Yes. Sasa. Je ndi kuzana ko accident. Mbese ku buryo ntari no gusamba. Bwana sifiwe. Amen. Ibazaho nari nicaye nasinzira yashizeho umutwe ku kirahure niho imodoka yakubise iratugonga. Wumva uburinzi bw'Imana. Amarisi nagira n'agakomere. So kwishimira ko bagenzi banje bagize ibibazo we. Bwana sifiwe sana. Amen. Abari banyicaye nyuma bamenetse amaso. Ibirahure byabamennye amaso avamo. Bwana sifiwe sana. Amen. Je wasinziriye kuri ico kirahure sinagira ikintu na kimwe. Byari umugambi w'Imana. Bwana sifiwe sana. Amen. Twasa muri biganza gutya. Hallelujah. Sebeni papa. Aho hatuje hambanye hasi. Nimushamurira. Wimana watamke rimwe ku bwacu Mesi yukura ibyaha by'abari mu isi yanabonetse uwo niwe mwana w'Imana watamke rimwe ku bwacu ubahane atanga ibyishimo mu cyimbo cy'amarira ubugingo mu cyimbo cy'urupfu Bihesejwe no kwizera atanga ibyishimo mu cyimbo cy'amarira ubugingo mu cyimbo cy'urupfu hayiwe uwo niwe utuma nkiranuka bihesejwe nyine kumva namwe ayi Mesiya yarabonetse ibyishimo mu cyimbo cy'amarira ubugingo uwo niwe utuma nkiranuka Umuzuro wa